Maaf ya istriku, jika diriku belum bisa menjadi suami yang baik untukmu. Jujur, aku juga ingin membuatmu bahagia seperti wanita di luar sana. Namun maaf, sampai saat ini, aku belum bisa. Bahkan kamu mau membantu mencari rezeki di saat aku kekurangan. Sekali lagi aku minta maaf ya, tapi akan tetap aku usahakan yang terbaik untukmu dan untuk keluarga kecil kita.